Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wafiqna ila siratikal mustaqim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sambungannya pulang sumalam pula, al-muqirru bitaqsiri abadan ma mahmudu wal iqraru bitaqsiri alamatul qabul. Artinya, beujar sidin, orang yang mengaku dirinya orang merasa kurang ibadah selamanya adalah orang tu terpuji. Nang pertama pula, bila urang tu marasa kurang baibadah, lalu rajin baibadah. Bila marasa kita pula di dusa ngitu banyak, rajin batubat. Nang baiknya ngapa ya tadi? Pangrasa kita, dusaku banyak, ibadah kurang, banyak tasambati urang, ya Allah, ampuniakan. Ngitu nang pas, Bu. Jangan aku ja kada salah ngapa-ngapa, sakada ngapa-ngapa, ujar kita, padahal bula mata nang pian lihat itu mempunyai dusa, batis nang pian bajalan itu mempunyai dusa, tangan nang pian memegang, pian bergerak itu mempunyai dusa, cuma bisa jua mempunyai pahala bagiringan niat-niat kita. Jadi bila kita niat pula bagus, gugurnya taka bagus. Bila niatnya kita kada lurus, gugurnya ngitu kada lurus. Bila kita mengaku dosa banyak, lalu ngapa? Dosa kita dilunturakan oleh Allah. Bila kita mengaku kurang ibadah, lalu rajin beribadah. Nah, di situ pula. Orang yang mengaku dirinya orang merasa kurang ibadah selamanya adalah orang-orang tu terpuji. Maksudnya ciri-ciri orang baik. Semalam pula ciri-ciri orang baik, ya katuju berbuat kebaikan. Ciri-ciri amalan diterima, ya bilanya beribadah merasa nyaman. Kaya kita pula umpamanya berjipan sekira beribadah nyaman, ngapa? Iya pakai kipas angin bila arinya panas. Tapi bilanya arinya dingin, jangan kipas angin pula, kena pangamihan pian. Nya pandingin. Jadi bilanya ari panas, cucuk dikipas angin. Tapi bilanya ari dingin, jangan dikipas angin. Kaina ya jurang pangamihan. Kanapa dingin ari, Bu? Jadi dasar bujur pula bila dingin ya pangamihan. Bilanya ari panas ya bapaluhan, artinya panas. Nah, ngitu. Cuma ngapa diimbanginya lawan ibadah sekira nyaman, Bu? Iya tadi bakipas angin. Ipin kipas anginnya pang kada barang ai, Bu, nang buruk-buruk kah, sakira nyaman baibadah. Pian nukar baju larang kawa ha, kipas angin kada kawa. Kipas angin tu ngapa? Untuk baibadah. Gasan sangu mati kita. Makanya diniatakan pula kita dunia ni gugurnya taka akhirat bila niat. Nukar kipas angin gasan baibadah, nukar sandal gasan baibadah, nukar baju gasan baibadah, nukar karudung gasan baibadah, pokoknya nukarakan ngapa haja niatakan gasan ibadah. Ka rumah gasan nyaman baibadah. Parbaras sakira pamakan nyaman, sakira tagal urat nyaman baibadah. Itu bagiringan niat. Amun kada kaya ngitu, kena pula kada jadi ibadah. Makanya sakira kita jadi ibadah, niat ngitu lurus dulu, artinya niatakan gasan baibadah. Dan lagi pulang pula marasa, nah, orang yang mengaku dirinya orang yang merasa kurang ibadah selamanya, ada orang terpuji. Dan merasa dirinya kurang ibadah merupakan tanda-tandanya ibadah pian itu diterima. Han pas kalau. Jadi bila kita mengaku kurang ibadah, tanda-tanda amalan pian, ibadah pian diterima. Jadi kalau mengetahui nih Jipin, tanda-tanda diterima ibadah kita ngapa? Ya tadi marasa kurang. Jangan marasa asa banyak. Bila marasa banyak, ya sombong. Aku malam tadi umanya Kipli ai, umpamanya bulang, membaca Yasin, ikam malam tadi baca Quran, bajikir, mulai jam 2 pang sampai ka subuh. Han, itu bapadah kalo. Artinya gugur niatnya ngapa? Ya tadi kada sing pahalaan, ada ini marasa kurang. Jadi bila marasa kurang kada mau bapadahkan urang, ya kurang. Mau kah buka kajalikan kita dikuya-kuya, kada mau kalo pian. Kabanyakannya urang manguya tu bulang kabaikan. Aku ikam nukar anu, nukar anu, ah, bisa manguya. Amun kajahatannya aku ikam samalam berbuat anu, anu, kada mau dikuyanya. Nah, padahal ngitu cukup di dalam hati. Aku nah, ya Allah, banyak dusa, ampuniakan. Kakurangan ibadah, rajinakan baibadah. Ilmu kadada, ya Allah, barii ulun ilmu. Cuma bila kita minta bari ilmu, pian harus bergerak jua. Arti bergerak, manuntut. Ya Allah, bari kami ilmu, urangnya guring. Nah, nyata kada dapat. Bari rejeki, urangnya guring, kada mau. Ngitu ada asbab syariat. Walaupun di pina kuja mangantuk banar mata taguringan, cuma niatnya sudah handak nuntut ilmu, nang penting datang ngitu pulang. Yakni pulang bula, merasa dirinya kurang ibadah merupakan tanda-tanda ditarimanya ibadah. Yakni orang yang seperti di atas adalah orang yang merendah diri di hadapan Allah, yaitu merasa lemah, kada kuasa, nah bula miskin, kada kuat, ya lemah tadi. Yakni orang yang seperti di atas adalah orang yang merendahkan diri di hadapan Allah, merasa lemah untuk melaksanakan kewajiban. Nah, mana kewajiban? Ya sembahyang lima waktu, puasa bulan Ramadan, menuntut ilmu, pilihan lawan pulang pula taat kepada suami. Tapi jika namun sama pada manyuruh pang suami lawan ibu, dahulukan bula suami, karena mana suami itu artinya sudah laki sampian. Jadi ibu tu nomor dua. Bila ibunya rida, ya kan. Bila suaminya rida, kada papa bula, atawa ibunya rida, oh kada papa sih, rida aja. Nya urutannya dasar kaya ngitu. Suami dulu, hanyar ibu bapak nang pian muliakan. Nang ngaran pian sudah balaki. Tapi bila pian kada balaki, cukup daripada ibu lawan bapak. Dan lagi, yakni orang seperti di atas adalah orang yang merendahkan diri di hadapan Allah, yaitu orang yang merasa lemah untuk melaksanakan kewajiban, karena hal itu merupakan sesuatu isyarat daripada, hal itu merupakan sesuatu isyarat dari ketidaksombongan, kada mau sombong, artinya merendah. Tahu pian kena kadang-kadang bula guring babacaan, sakalinya tamimpi bakumpul lawan ulama, bakumpul lawan tuan guru waktu pambacaan. Nah, itu tandanya bagus-bagus, jangan dikuyak-kuyak lain, simpan haja pin kada papa jua. Artinya kada merusak jua, simpan haja, ngitu kebaikan bagi pian. Nya guring kita ni bula bila pian sudah babacaan, itu termasuk guringnya bagus. Niatnya sudah asal guringnya bajikir, babacaan. Jipen mana? Jipen jikir nang mana? La ilaha illallah ngitu kah, ngitu ya jua, cuma kebanyakannya bula urang guring ni Fatihah ampat, ayat kursi, jarang maka jikir. Urang jikir tu kadang-kadang baduduk, cuma mun bajikir pang barabah kada papa ai jua, artinya kadada larangan. Handak barabah, handak baduduk, handak berbaring, bula kadada larangan. Lain maksudnya bairing ka bajikir ngitu. Tapi kadang-kadang jua aku bila bajikir langsung taguringan, itu tandanya bagus bula, ngantuk mata sudah babacaan. Makanya Nabi ngitu bula sini bilanya kada ngantuk, kada mau guring kecuali ngantuk banar sidin guring. Kada mau makan kecuali lapar banar, lapar banarnya sidin makan. Ada kita kada, kadang-kadang bu, inya handak makan makan, handak guring guring, ya terbatas daripada kita. Dan lagi pulang ada yang mengatakan pulang bu, kufranun nikmati lu'mun wa suhbatul ahmaqi su'mun, artinya Ingkar nikmat adalah kehinaan. Di pian nikmat nang mana? Inya kita pian ini nikmat, Bo. Bahinak nyaman. Urang be sampai beoksigen handak banar bahinak bayar berapa juta. Kita kada bebayaran, syukuri. Han, padahal mun Allah beulah handak ngapang jua dicabut ruhnya, ya nang kada sing hinakan. Nya hinak ni nang penting. Nyaman beulah mahirup udara segar barian Allah. Ya Allah, mudah-mudahan ganaakan hinak kami ngini. Ganaakan ya Allah, nyaman sudah. Arti ganaakan pula berarti handak bapanjang umur pian pulang. Boleh, Bu. Kita badua panjangakan umur, sihatakan badan, murahkan rejeki. Ya Allah, Engkau Maha Kuasa. Jadi kita minta tu boleh, bagus, bahkan disuruh maminta, jangan kada maminta. Bila kada maminta, berarti pian tandanya orang daripada sombong. Beulah minta beulah kepada Allah apa nang kita kahandaki. Minta ngapa ja pian? Minta rejeki kah? Minta anak kah? Minta selamatan dunia akhirat kah? Minta ngapa haja boleh, karena mana ngitu disuruh. Nang kada boleh tu beulah maminta-minta lawan urang. Bila urang mambari, berarti rejeki pian, asal kita jangan minta-minta, Bu. Dan lagi beulah ingkar nikmat adalah kahinaan. Bersahabat dengan orang yang tolol adalah sial. Jadi bila pian bersahabat beulah urang nang tolol-tolol, ngitu adalah kina sial. Panyial jar urang nang tolol tu nang mana ja pian? Urang nang kada tapi mau baibadah tu jangan tapi disahabati banar. Kaina pian tajerumus lawan inya. Tajerumus, Bu. Jadi bila pian bakawan urang baik-baik, kina gugurnya takabaik jua. Bila bakawan lawan urang nang kada bagus, kaina gugurnya kada bagus jua. Yakni orang yang tidak mensyukuri. Maksudnya beulah urang nang tolol tu adalah yakni orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah. Padahal beulah nikmat Allah kepada kita ngini banyak. Banyak banar nikmat Allah. Merupakan pertanda dirinya hina. Bersahabat, yakni orang yang tidak mensyukuri nikmat Allah, pemberian Allah merupakan pertanda dirinya hina. Bersahabat dengan orang yang tolol, tolol ya kada tapi baibadah, tolol ngarannya, Bu. Yaitu orang yang selalu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Sesuatu pada tempatnya, artinya meletakkan sesuatu pada bukan pada tempatnya. Meskipun dia mengetahui kejelekan-kejelekan, maka orang itu tidak akan mendapat daripada berkah. Jadi kada beberkah pulang. Urang nang kada baibadah tu kada berkahnya urang ya tadi. Kulihi banyak beulah tang hamun, ada pian kulihi sedikit cuma pina baberkah. Makan tiga piringnya lapar pulang. Pian makan sejumput-jumput tahan tangah hari. Lawan pulang kawa maamalakan agama, ngitu ngarannya babarkat. Jadi ciri-ciri babarkat kaya ngitu pang pulang makanan kita ngini, artinya biar sedikit, manfaatnya tu banyak. Ada inya kada manfaat, banyak kulihi, banyak makan pina hamun. Makan beulah sakali ka pangantin, mana bapaling makan pulang. Bajalan kinanya makan pulang. Habis pangantin beulah sakali pangantinnya berapa kali makan. Itu pulang bulik ya kada kanyang-kanyangnya. Ngitu yang bilang berkatnya kurang, berkat kanyang. Ngitu beulah berkatnya kadada, tampulu betamuan dah. Rugi jua beulah mun kita makan, beberkat kada, asa kada ngapa-ngapa, rugi. Biar kita makan sedikit, cuma berkatnya tu kanyang, ada tagar urat, Bu. Ada ini ja aku makan pulang, makan tarus, makan, uma kadada kanyang. Ada tu, ibarat kaya ngitu beulah sia-sia jua. Bila makan, imbah makan bahira. Ini makan bahira, iya ja tabuang-buang jua. Baik kita seadanya, nang itu seadanya. Cuma beulah pamakan kita ni bagus bahira jua pang. Kanapa? Maksudnya sakali susubuh kah bahira dua kali sehari kah atau sakali sehari kah, itu normal. Amun kada sing hiraan, itu bu andaknya di dalam surga lain pulang. Mun pian sudah masuk surga, kena kada bahira, kada bakamih, ada di sini, Apa, Bu, bahira bakamih itu normal, wajar itu. Kenapa? Karena mana ada pamakan. Bila ada pamakan pasti dikeluarakan. Kada kawa ditinggal-tinggalakan, Bu. Yaitu pulang, Bu, yaitu orang yang selalu meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, meskipun dia mengetahui kejelekannya, maka orang itu tidak akan mendapatkan berkah, kada beberkah pula tadi. Sebagaimana diriwayatkan oleh Tabrani dalam Busair, sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Rasulullah, "Isrifil ahmaq," artinya, putuskanlah bersahabat dengan orang yang tolol, orang yang bodoh, orang nang kada baibadah. Mun kawa jangan bersahabat lagi. Putuskanlah, putuskanlah persahabatan dengan orang yang tolol. Jadi bila orang tolol jangan bersahabat. Jadi inya pang kawani, cuma jangan talalu. Datangnya pula duduk, pian bukah, orang tersinggung pulang kalau pina pian didebungnya pulang. Jadi ngitu ngapa? Kawani ha, cuma jangan talalu dibawanya berjalan ke mana-mana, jangan hakun. Kena pian tajarumus. Jadi cari kawan tu nang bagus baik. Kita handak selamat kalo pula, handak selamat dunia akhirat, cari kawan tu nang bagus-bagus. Kena kawan tu bisa menjerumusakan kita. Bila kita bakawan nang kada bagus, makanya disuruh. Makanya pula nama tu disuruh ngaran-ngaran anak nang baik-baik, ngaran pian pun nang baik-baik jua. Bakawan cari yang baik-baik, anak pian pang bakawan nang baik-baik jua, jangan nang kada bagus, kainanya tatiruan bakawan nang kurang bagus. Yakni pulang memutuskan hubungan dengan, jadi pula, makanya ujar Nabi tadi, Bu, "Isrifil ahmaq," artinya, putuskanlah bersahabat dengan orang yang tolol, yakni orang tolol memutuskan hubungan dengan orang yang tidak memberikan manfaat, kadada manfaatnya, pian kada usah bakawan. Amun ngitu ji pina aku ji bila bakawan lawan ngitu rajin baibadah berarti bermanfaat. Mun aku ja bakawan lawan ngitu kena pekerjaan ada dapat, nah ngitu bermanfaat. Bakawan lawan ngitu kenanya bahuma ja sakawan kami, nah ngitu bermanfaat. Maksudnya kada faedahnya. Bila pian bakawan, manambahi dosa haja, jangan bakawan. Pian rugi pula, orang baiman ini buai mahal harganya. Kada kawa ditutukari lawan harta. Ilmu nintu jua pian jangan dijual. Kadada haraganya, ilmu ni mahal. Nah, adakah orang, Bu, nang maksudnya ilmu ini mahal, bagi pian murah-murah tu bagi orang nang kada ngerti, padahal mahal. Arti mahal, tempatnya surga. Kalau dunia, tempatnya di alam dunia jua. Kaya apa aja kita, Bu, banyak harta tatap tertinggal. Tapi ilmu walaupun sebigi sasawi, sahalar samut, bila kita bulik datang jua inya mairingi. Nah, ujar Allah, Bu, ujar malaikat, pahala sampian samalam. Nah, nang kajahatan sampian semalam datang kepada kita, itu ngarannya orang nang celaka. Makanya di sini bila kita kebaikan umpat, bila kejahatan jangan umpat. Artinya bila menanam kebaikan pian umpat. Bila menanam kejahatan jangan, karena mana kena bila sudah kita bulik ke alam kuburnya mendatangi kita jua. Ipin bisa mendatangi lah, iya malaikat tadi pang sudah mencatat, maatar amal jelek kita, amal baik kita diatar keduanya. Nah, amal jelek pian, nah, amal baik pian, nah, di hari kiamat kena hanyar ditimbang amal baik lawan nang amal jahat. Yakni memutuskan hubungan dengan orang yang tidak memberikan manfaat. Maksudnya, jangan bersahabat dengan orang yang bertingkah laku nang jelek. Nang kada bagus tu jangan dikawani. Sahabat tu bula bahasa Indonesia, bahasa kita jangan bakawan. Nah, sekira jelas mengarah kita ni bula urang apa, Hulu Sungai, ya jangan bakawan bahasa kita. Mun kada ngarti pun nang kaya apa lagi lah bula. Jangan bersahabat Indonesia, jangan bakawan ya bahasa kita, jangan bahurunan bahasa kita aja. Jangan bahurunan lawan itu ja kina ikam dikalahinya, itu kakanakan. Ada kalau menagur, Bu. Jangan bakawan lawan ngitu, nya culas ngitu, ikam kena maka mamanya malawanakan. Ya saikung bah. Maka cucuk ja mamanya bila sedikit bakalahi langsung bamamai. Mangalatak bukahan urang. Urang kalau udah, urang udah malawani. Di urang ini malawani ban buta, di kita bukahan nah. Nah, ini makanya pulang anak kita bila bakalahi itu jangan dilawanakan. Cuma jangan disangiti lagi di situ, sudah ka rumah. Nak lah ikam jua kalu culas, jangan lagi. Amun kena bula pian mamamai di depan kalahi, kena nang musuh saikung tu bagak. Kena pian di, kena anak pian dianunya pulang, digeretak sama digeretak. Maksudnya saya kira jangan bakalahi lagi. Tuduhi di rumah, nak lah ikam jangan culaskan urang, kada bulih. Dintu ading ini dilawanakan pas nyanyat. Bila kita lawanakan kena inya bakalahi pulang. Takalahi bu urang nang ganal awak, habis ripu anak saurang. Kalau itu, inya nyanyat. Jadi kita jua managurnya, Bu, saya kira jangan takalahi. Dan lagi pulang, Bu, bertingkah laku jelek. Nah, di sini, yakni memutuskan hubungan dengan orang yang tidak memberikan manfaat. Maksudnya, tidak bersahabat dengan orang yang bertingkah laku jelek untuk menghindari kejelekan wataknya, karena watak seseorang dapat mengurangi daripada orang lain, watak seseorang dapat mempengaruhi orang lain. Jadi watak ini pula bisa mempengaruhi kepada orang lain, watak. Bila watak nang kada bagus, ina gugurnya kada bagus pulang. Nah, itulah dapat ulun sampaikan, Bu. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Karim, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami, dosa ibu bapa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.